This ain't cheddar, this quiche. Tšau! Selles videos läheme meie Pikernikisse, mis on minu lemmikrada isiklikult ja ma tean, et paljude teiste oma ka. Ta ei ole niisugust kerget ja killast rada, et seal peab selle sisenemise hästi täpselt paika saama ja see teeb selle asja raskeks, et kui algus on pekkis, on terve ülejäänud rada pekkis. Sõel tekib sõitjatest, et kes saab hakkama ja kes ei saa. Et tundub, et tuleb niisugune märjem nädalavahetus, näitab vihma, aga eks me näe. Mis jäi Raasile videos rääkimata oli see, et kus mul tekkis see segadus siis sellega, et põhja all oli ka mingi hääl, siis tegelikult ma isegi ei eksinud, vaid põhja all oligi mingi hääl ja pärast garaažis üles tõstes selgus, et kardaani muff oli hakanud juba minema päris katki, et seal olid juba need traadid ja nii-öelda see riie oli väljas, et käis vastu käigukasti tala, ehk siis tegelikult ikkagi oli põhja all mingisugune nii-öelda treimise hääl, nagu ma seal ka välja ütlesin, aga et see ajas ühesõnaga natuke segadus, et tegelikult see lõdvik oli nii-öelda suurem teema, et aga siis selle nii-öelda põhjaaluse hääle varju jäi kõik see teine, aga see on juba siuke vabanduste tegemine, et tegelikult oleks ikka pidanud teadma. Ja nüüdseks panime uue, kõik on korras, fresh ja võiks sellega korras olla, nii et let's go! Oh my god! Täitsa perses. Oh orgasm. Cameraman orgasm. Jesus Christ! You always come with like explosion. Of course. But that's good. Yes. Yes. Tahab siit rendika, käib siit. Ma räägin juba. See ei ole nii lihtne kui tundub. Registration done. Saime natuke manti. Head isegi ratastega ei tulnud, sest muidu need kleepsud ja asjad kõik oleks kuradi minemal lennanud. Aga jah, nüüd on regamine done. Janno, Aigi, Käti panevad juba boksi püsti. Boksis on väike uus lisa ka, et saime, mõtlesin, et äge on. Ostsime kunstmuru auto alla. Et siis on võib-olla siuke, kes tahab, vaata, saab sokkidega ringi käia ja värki. Et siis on nagu siuke veits võib-olla kodusem tunne. Ja siis pluss rõhutame seda, et me oleme ka hästi nagu rohelised, vaata. Et me ikkagi nagu mõtleme keskkonna peale ja värki. Et siis nagu sellega on ka korras, eks. Aga jah, täna on põhimõtteliselt boks püsti. Homme on meil kvallid ja trennid. Nii et see you at the track. Nii vanaks käed ei näe enam hästi. Target locked. Target locked. Ei! Mida fucking Kevlari peale ei jää või? Perfect. Oh my god, such a fanboy. Päev on läbi, boks on paigas, homme on meil kvallid ja ülehomme on main action, nii et head tööd ja head isu. This is code how you can enter it. Initiation, you can do the flip. Jah. Üks saab hakata tegelikult pool telgi laskma juba, vaata. Võtame ta tervest. Ongi kuradi nuta või naera. Mida sa teed?
võtame siis Stifri nüüd lahti ära, eks ju, ja vaatame, kas me saame teha, et meil on see varu ülekanne on kaasas. Kui on asi selles, et ülekanne oli ise liiga nõrk, siis saame ära vahetada ja saame asja korda, nii et nüüd on kipet vaja toimetada. Kus see üldsegi välja tuli? Soojendusalas. Tegin esimese käiguga, tegin soojendust ja nüüd on et öeldi ka, et see ülekanne on natuke nõrk, aga see oli nii-öelda hea erinevate radade jaoks. Aga jah, esimese käiguga soojendusalas, nii et sealt hetkel kaugemale pole jõudnud. Seal oli mingid eritööriistu. Peab sama kasutama. Ja, davai. Nii, nüüd tuleb õli välja saada. Palame siis õli rahulikult ära kõigepealt. Tundub selle, et me saame pärast. Ta on kõik puruks. Nii, ma arvan, et tigu läks. Neljad on okei. Veerole maksin. Äkki magneti otsaga saab kruvika külge ja siis... Peal on vaata ujub. Nüüd on vist hästi, ülekanne on küll teine, et nüüd on meil rattakiirus veel suurem, et tegelikult eelmisega oli paigas, et neljanda käiguga sisenemine. Ühesõnaga jah, nüüd on rattakiirus natuke rohkem, ehk siis pole ideaalne see olukord, aga eks me näe, võib-olla mängib asi välja, et saame näiteks jälitada kolmandaga, siis sõita neljandaga, et aga ongi, 45 hakkab trenn, on autos, mehed keeravad viimased potte kinni ja siis teeme äkki ühe trenni ka, vaata, siis oleks nagu natuke mõnusam kui valli minna. No nii, veits parandust juba hommikul. Ära räägi. Esimene soojendusalal läks ülekanne katki. Seda ei oleks nagu oodanud, aga iseenesest väga õigel ajal, et hea, et võistluse ajal hetkel ja praegu sai vahetatud, et näed, meeskond töötab hästi. Ja, et nüüd me saame aru, miks meid nii palju peab olema. Trailer. Ju midagi oli vale. Et võib-olla läks muff praegu ja see lõi selle hoovastiku lahti. Saab poe alla või? Oota. Ja siis 13 padrun ka, pikk. 13 siin. Mul oli nagu neljanda põhjagaasi pealt, siis käis põhjal. Siis ma hoidsin peal lihtsalt. Ja ma ei tea, sai nagu sõidetud ära, aga siis see lõi vist selle hoovastikuga lahti ja enne seina ei saanud enam käiku vahetada. Siis kank tegi juba ringi.
selles sõidus oli praegu nurk ja kõik oli, vaata, vähe panid nurka juurde, ei läinud hoog nii hulluks ja nagu küsis kuidagi nagu juba ilus see joon. jah, aga see on huvitav, et mul on tunne, et ma olen jumala aeglane. mul on nagu tunne, et Essa kurb on nii aeglane, see on teist läbi. Vaata viimane kord oli jutt, et paneme puksid, aga kas siis sai nagu talaringi tehtud puksidele? Ehk et seda praegu jängaks teha, mis saab ehk? Seda ei saa praegu jängaks teha. See on vaba. Где, батя? Смотри. Ja siis mul on sellised olemas. Me saame küll. Вот, et sa võid, kui sa siit sellest midagi saad endale, siis palun kasuta kõik, mis tahad. Vaatan tagasi. Jätame kõrvale praegu. Короче, давай. Спасибо. Что у вас, mis teil veel on? Me ei tea, meil on kas käigukasti see tala, mis me ise tegime, kas käib vastu muhvi, nüüd lendas muhv, teine muhv juba laiali. Tundub, et ta päändab. Igaks juks, kui on vaja, mul on mitte täpselt samasugune, aga sama boldi auguga muhv. Need on. Ja, kui on vaja. Ja mul on keevitus kassas ka igaks juks. Meil on vaja. Mul on taga see pärast õhtul. Anna, see sumpa tuleb maa võtta. See on siis, mitu päeva tagasi see oli? Mingi 2 päeva tagasi ostetud värske asi ja nüüd on ta siuke. Sain küll isegi lõpuni sõidetud peaaegu, seina juurde sain ära, aga siis ühesõnaga see on Gardani muhv siis, kes ei tea, see siis lõi selle pealmise naha maha ja lõi käigukangi hoovastikuga minema. Ehk siis mul käigukang tegi ringe lihtsalt seal viimases kurvis ja ei saanud käiku sisse. Aga no näed, tundub, et probleem on selles, et ühesõnaga, kuna käigukasti padjad on pehmed, siis selle inertsiga muhv läheb vastu käigukasti tala ja siis, kui ta kas või korra puutub seda, siis on tulemus siuke. Nii et nüüd juba mehed lõid relaka sisse ja keevituse ka, nii et valli läheme siis siukse tugeva 2 trenni ringi pealt, mis kokku saab 1 ringi, ütleme. Et mõnus. Mind imestab see, et tüübid on nagu, nad ei tee reaalselt teist nägu me samas. No nii, mis veel järgmiseks on siis? Saime teha selle 1 proovika ära, kõik läks hästi. Auto töötas lihtsalt, meil on enne seina vaja käiguvahetus ja see käiguvahetus on siuke, ta ei ole nagu kõige loomulikum trajektoor, ehk siis seal läks natuke pekki, aga nüüd kvallis proovime olla konkreetsemad ja muidu auto töötab, nii et time for qualifying. Lõia. On the wall, so great commitment there by Frederik Strelko. Ei olnudki, sa olid toimsi peal lihtsalt lõpuni välja. Aga mis sa käiguvahetusega tegid praegu? Sama koha peal? Nüüd oli parem, jah, ma tegin sama koha peal. No praegu aru ei saanud käiguvahetusest. Palju sai? 76, see saaks väga hea. No see on norm. See on nagu top 3. Tegelikult oli nagu siuke pool kõva. Aga enamus on 45. 40-50 on ka hea. 40-50 on üle keskmisega kui täna. Valli võidus osavust tasu tagasi. Opa! Laat maken we een kwalificatiebraucieniem.
Flashbackid või? Flashbackid. Siduri teemat ise oled nii jebid niimoodi, see on valus vaadata, kuidas meestel ka ei tööta. Aga jah, tuttav teema. Millega ma panin seda korras? Said vaata? Jah. Said? Ma arvan, ma sain. See oli ikka pass. Car was set up, it was as dynamic as it is now. But he makes it work. That car gripped up to the nines. He dials on big angle. Can he pull it off? He certainly can, as Kevin Purser. Line. Yeah, solid line run there. Woo! Almost. Täna parem kui eile, full vett tuleb täna, et ilmselt mingit kuiva lootust ei ole. Varels, mõnus, tunne on hea, autotud. Proovisime erinevaid rehve ka, aga kurat see Extreme on praegu isegi täitsa hea, nii et ilmselt jääme hetkel selle peale ja lähmegi, võtame sinuga kaasa ja lähme paraadile ja davai. Hello! Kapai! Oh my god! Kulgetrid! Kus kleeps on? Liveri kukkus maha. Starteri vahetus, starter tegi mõned korrad siukseid plõkse, mis nagu ei ole võistlejale meeldivad, et auto ei tahaks käima minna, aga nüüd me vahetasime, vaatame ja kahjuks on kaasas ka selline starter, millega mingi väike mure, aga noh, pesime praegu ära, et see siduritolm paistab, teeb teda, kuidas vaja poolt vahepeal see starter puhastamist, aga ma usun, et saame kohe. No nii, here we have day 2 ehk siis teine päev. Nagu näete, siis siuke sajune, ei ole siis midagi head. Noh, ilmselt paps ütleks, et on head, sest rehve jääb alles palju. Aga jah, ühesõnaga trennid on praegu tehtud. Hästi läks, vaatame siin Mastersit samal ajal, et siuke back nädalavahetus on, igal pool midagi toimub. Nii et jaa, trennid on tehtud. Nüüd on meil top 32 ja esimene vastane on Andrius Vassiljauskas. Ehk siis ei sõida ta küll oma autoga, sõidab siis Sandrost laenatud 36-ga. Aga sõidumees on ta kõva ja ilmselt peale seda tuleb Progeris, nii et tuleb ilmselt pikk tööpäev, no loodetavasti tuleb pikk tööpäev ja eks me näeme, siiamaani hästi nüüd. Jaakko Jüller probably thinking, well, I know what I need to do. Shoot it. Ei ole väga There's some issues with doing that as well. You're cutting the tires. You get that car back out, that contract throughout the entire thing.
There we go, Nakamura. There's one vote for Kevin Purcell already. There we go. That proximity again. Yeah. Suspension on the car, so David speed run. No nii, järgmine top 12, toome ära. The judges said, if you just Photoshop him in, just grab the groceries. So let's go. Strelkov against Vasiliauskas, Estonia against Lithuania. Really wide line there by Strelkov, and Vasiliauskas with a big inner line, so not the correct line at the beginning. Now Strelkov also a little bit missing outside zone 2, coming on really hot there against the Grand. Run by both drivers, but they get it up until the end. And here we go, the drivers are ready and arriving for the first turn. Let's see how they do on the initiation, and already Vasiliauskas going really early and nicely with a nice angle, even though could have gone a bit wider there. Strelkov trying to chase, and he's going straight. Strelkov straightens out before the second turn. That will cost him a lot, but anyways, Vasiliauskas going to close on the last turn, going through the puddles and finishing their run. So this was Vasiliauskas and Strelkov. And we have the result, and Andrius Vasiliauskas advances on. Lithuania can be happy. It's the end of the road for Fredrik Strelkov this time, but we always love to see Strelkov competing here in Riga, and he loves Riga too, so heads up and move on. Atkal pierādās tas, ko es minēju iepriekš, ka tam, kurš brauc par... Iemetīsies kārtīgi un trāpīs reiz iekšmalā no gala zonā, un arī tad tavs brauciens. Huvitav, mitu rehvi ühe aastaga siin kokku saab tõsta näha. No nii, mis siis juhtus, eks? Räägime sellest ka rahvale, mis juhtus. No. Top 32 Andrias Vasiliauskase vastu. Nagu nägite, väga märg oli. Tegelikult trennis oli kõik hästi ja ma ütleks, et mul enne seda sõitu oli ka tunne oli väga hea. Aga seal oli üks kriitiline viga, mis ma tegin, mille eest nad panid mulle kohe nulli, ehk siis sellise jälitussõit oli siis peale esimest kurvi poole vahetus, kus siis ma hoidsin pisut liiga väikest nurka ja kuna me sõidame mitte kempi diffriga, siis ütleme nii, et ühesõnaga auto ei lubanud mul teha seda, mida ma tahtsin, aga see oli siiski minu viga, et autoga oli kõik korras, mehed tegid tükk aega tööd ja nüüd see auto oli perfektne, nii et seekord täielikult minu viga, saame sellest vaid õppida, et ütleme sellise komboga, nagu siin praegu all on, me polegi vihmas sõitnud, et oligi siuke parajalt hea õppetund, et ütleme, kui kohtunikud oleks natuke leebemad olnud, siis võib-olla poleks sellega teemat olnud, aga olime korraks natukene sirge ja selle eest pandi kohe null ära, nii et siinkohal pakime asjad kokku ja näeme teiega juba Leedus, kus me lähme kardirajale möllama, mitte kartidega. Tšau! Keegi peab hoidma nüüd. Wanna see active exhaust. Come. More back pressure, more boost. And if you want, put the stick, wooden stick, you know, safety, wooden stick. Less back pressure, more power. Yes. No. Did you understand? It's a free. Sibul! Oliver võitis! Esimene! Pedur kolmas! Käege vittu!
minu murte ajal tuleb veel.